presenting about Lithium and AngularJS and how to get them to talk to one another. これから新幹線の中で作業して、リチウムのリリースを頑張るんですけども、今日の話はAngularJS、これはフロントエンドなので、バックエンドのリチウム、それのコンビネーションというところを説明します。So our project is sponsored by Engineard. エンジニアードにスポンサーされてます。Thank you, Onda-san. So Ichikawa-san already introduced me. I am the lead developer and co-founder of Lithium, former lead developer of CakePHP, and this is how you can find me online. これがネイトさんの自己紹介なんですけど、さっき市川さんの話があったように、ケーキのリードディベロッパーだったし、リチウムのリードというか、メインでやっている方です。So this presentation is running in Google Chrome in presentation mode using reveal.js. このプレゼンテーションは、これらのソフトウェアを使ってやってます。Google Chrome だったり、AngularJS、Lithium、Ubuntu、VirtualBox、The presentation is also an AngularJS application using the Angular Resources framework. AngularJS と Angular Resources のそういうフレームワークがあって、それを使ってこれを使っていると。And it is running on top of Lithium 0.11 with the Li3 Resources plugin. Which plugin? Li3 Resources. Li3 Resources の、リチウムとそのリチウムの中のリソースプラグインっていうのを使ってます。When I originally gave this presentation, it was also running inside a virtual machine, but right now it's just running off of the web. これをやった時は本当はバーチャルマシンいらないからだけど今はちょっとウェブで走らせてます。You can actually cheat and follow along by going here, or cheat by skipping ahead. Cheat? Yeah. Skip ahead. もしかして他のスライドにパッと見たいときは、そこをいじれば簡単にスライドの移動ができます。So briefly, I will give an overview of AngularJS, explain some of the main benefits, and show some code examples. これが今日の話す内容のオーバービューなんですけども、AngularJS のイントロとそのサンプルっていうのを説明します。Then a brief discussion of HTTP resources and their benefits, and then show some implementation examples. HTTP のリソースの説明を説明して、そのサンプルも説明します。So the three main benefits of AngularJS are abstraction, organization, and testability. AngularJS の3つの特点というかいいところを、1つはアブストラクション、抽象化でオーガニゼーション、コードが整理されていること、で3つ目にテストがしやすいことということが挙げられます。AngularJS allows you to write JavaScript code that is abstracted from the DOM and browsers. AngularJS は DOM とかそこら辺の抽象化、その上にあるような概念です。It provides tools for organizing code logically. そして、コードをちゃんと論理立てて作ることができるような仕組みを持っています。And it provides tools that make code very testable. そして、テストがしやすいようなツールっていうのを持っています。And so I will now present some AngularJS examples, and you can follow along by copying this code. これ、アテンドの方にもコピーがあったと思うんですけども、このサンプルを使って説明します。No offense. So AngularJS provides a high-level abstraction in the same way that jQuery provides an abstraction over working with the DOM. You no longer have to worry about browser inconsistencies or complicated APIs. Okay.
AngularJS はそのアブストラクションということで抽象化、だからドムを直接いじるんじゃなくて、この上に乗っかってるということだから、ブラウザ依存とかをもちろんそれもカバーしているということが挙げられます。So in the same way that jQuery represents a step up in terms of abstraction from the DOM, Angular represents a similar step up from jQuery in terms of abstraction. この図を見てもらえば分かるんですけども、jQuery はドムの上に立つことをするのならば、AngularJS はさらにその上の抽象化を行っています。So here is an example of typical event binding code in jQuery. jQuery 使った場合のよくあるコードです。We have an input element and an element to update. 見たまま。And then here's the binding code to select, add the event, and update the element. ネームがキーダウンしたときにそのアップデートするっていうよくあるコードです。And here is the equivalent code in AngularJS. AngularJS ではこんだけ。So I can say. ちなみにこれがちょうど同期してやってる。Oh, what happened? Did we lose it? Okay. I'm going to keep the beer over here. Better. So also with iteration, here we have an element to append other elements to and an array. これ jQuery のケースなんですけども、UL の中に LI っていうかリストをこう加えてくる。じゃあjQuery だとこんな感じで書きますので、イテレーションですね。And we have to manually append each element to the array. それぞれエレメントっていうかリストをアペンドしていかなきゃいけない部分があります。And here is the equivalent in AngularJS. jQuery じゃなくて AngularJS で書くとこんな感じ。シンプルになります。We use what's called an AngularJS directive that creates bindings on DOM elements. AngularJS の文法みたいなものなんですけども、あそこに NP、NG、repeat っていうことを使っていると、ドムをよろしくやってこんなことに書ける。And assign it to an expression that we can iterate. でこのエクスプレッションというかその後ろにハローオーダーチャオっていうのがイテレーションがされている。So very, very simple, no JavaScript required. JavaScript いりませんかね、これだと。Here's another similar example that uses a different directive to actually parse a list from an input element. 他の文法みたいなことをこっち説明する。そうですね。So the ng list directive is telling the contents of this element to parse to an array, and we're iterating over the array to display the results. この NG リストっていうのを使うと、この文字列が配列に変わって、結果がこんな感じで、出ることができる。So Angular makes it very easy to construct complex interfaces with very little JavaScript or no JavaScript in some cases. AngularJS を使うと、こういうふうにすごいシンプルに書ける。もしくは JavaScript を少しだけ書くだけでうまく作ることができます。So here's a slightly more complex example もっとちょっと複雑なサンプル of like something that you might see in a shopping cart on an e-commerce site. EC とかのショッピングカートとかにケースだと思ってください。So here I'm entering elements, assigning a quantity and a price to each one. これ朝日ってアイテムの名前と、クエンティティは数ですね。で、プライスはいくらか。これ3ドルかな。だから15ドルって計算を。And every time I add an element, it creates a new empty template for me. Every time? Every time I add an element. エレメントを追加するたびに、こういう感じでちゃんと計算をするような形も簡単にできます。And whenever I update any of these numbers, it recalculates the subtotal for that item, as well as the total for all items.
でもちろんそのプライスだったりクアンティティを変えたら、まあ、それが結果が反映され、まあ、トータルももちろん変更され変わります。And here is the HTML listing for that interface. で今のインターフェース、まあ、今の画面の HTML 部分はこんな感じになっています。Here we see a new directive called ng-controller. でこれはディレクターマップみたいなのが、まあ、NG コントローラーというのがあるんですけども、And it is binding this part of the interface to a JavaScript function called checkout controller. でチェックアウトコントローラーっていう、ファンクションにまあこれバインドしてます。AngularJS uses what are called scope objects. Scope objects are generic objects to which you can attach other JavaScript objects and values that are available on a certain part of the DOM. ですね、AngularJS はスコープオブジェクトっていう概念を使用していまして、I have a bit too long. Scope object. AngularJS using scope object. And you assign value to other objects and values to the そ scope. のバリューをそのスコープの中にまあ And those values are available in a section. その場所の中でしかまあ普通のスコープですね。その中でしかまあ使えないようにまあバインドすることができます。OK。And scopes in AngularJS are inherited. Scope inherited before that. Scopes in AngularJS. でスコープはまあ継承される。So you can create a scope for the entire page, and then a sidebar and a nav bar, and they're all inherited. 全部のページにスコープを設定できたり、まあサイドバーだけにできたりとか、まあ特定の場所に対してまあスコープを当てることができます。So in this example, the controller is creating an object in the scope called items. でここのケースでは items というスコープをまあ変数をまあこれやってます。And for here we are iterating over each item and binding to a different property. でこれイテレーションリピートっていう NG リピートって言うんですけども、このアイテムネームということでまあバインドしている。And so we're binding to the name, the quantity, and the price of each item object. でそれぞれのアイテムにそれぞれに応じたものをまあこれ。And because Angular is such an intelligent framework, it can look and see that, for example, this is a number type. AngularJS はまあすごいまあ知的というか、まあよく考えるフレームワークなので、まあそれを例えばここにナンバーっていうふうにやると。So when it binds the value, it automatically converts it to a JavaScript number. で JavaScript のナンバーの変数型ですね。今これをよろしく変換してくれると。So this is a slightly more complex AngularJS expression, which is multiplying the quantity by the price and using this syntax, which is the AngularJS filter syntax. ですね、AngularJS もうちょっと複雑なところで、まあここはかけてるんですけども、クアンティティとプライスも、そしてフィルターっていうことでまあカレンシーを取るっていうことでまあ指定することもできます。And so the currency filter transforms the number into a currency format. で、まあフィルター、カレンシーフィルターっていうのはまあそのフォーマットに基づいてまあこれ出力することができる。Similarly here, we're calling a function that will calculate the total of all items. 同じようにまあこれトータルですよね。Method. ファンクション。Well, either. Whatever. ファンクション。Yeah, function. っていうのをまあ使うとまあ使うこともできます。And also transforming the value to currency. そして同じようにフィルターでカレンシーをまあこれ指定すると同様にまあ出力がよろしくしてくれると。So here is the implementation of checkout controller. As you can see, it's very simple. でさっきのチェックアウトコントローラーって話があったんですけども、これが実際のインプリメンテーション、実装がこうなってます。So we're initializing the value of the items property to one empty item. でここで一つのまあからのまあ初期化をしていると。We are also adding the total function to the scope. さっきトータル関数とかメソッドとかちょっと話してたんですけども、それが中身がこういう実装になってます。And this function has two purposes. 2つの目的があります。It's because it's called whenever the interface is updated. We use it to check the last item in the list. この中でまあ毎回反映されるとその中身を
一番最後の配列を見てやっていくと、これ。So if the last item has a value, then we append another one. Last item will append to the. Yeah. So we check to yeah. we check to see if there's a value on the last item, and if there is, then we append another empty. Okay. 最後にもちろんあればさらにプッシュしていくということがこれに書いてあります。Finally, we map all of the items in the array to a numeric value for the subtotal. で、このアイテムの中の全部それをマップして、こういうことですね。And then take each subtotal and reduce it by adding it together to create the total. reduce っていう関数なのかな、それを使ってやるとこれ全部アドしていくので計算ができると。AngularJS is also very easy to test. でまたAngularJS はテストもすごい簡単にできるようになってます。Because it's just pure JavaScript code and doesn't have to touch the DOM. Pure JavaScript のDOM をそのまま使うわけじゃないですから。So here is the test for the code we just saw. 今見たコードのテストコードがこれになってます。We just create the scope as an empty object and call the controller on it. で、カラーのスコープをこれ定義して、コントローラーを呼びます。After the controller executes, we can test it to see if it has one empty item. で、これ見ると一つ、エンプティからのアイテムが入っているかどうかをこれチェックしてるっていう、そういうテストです。はい。質問いいですか。ちょっとクエスチョン。はい。理解をつけるんですけど、今ここまでのコードって全部クライアントサイドの JavaScript として書かれていて、このさっきの1個前のコントローラーとかも、ドルサインとかあるので、一瞬 PHP かと思うんですけど、あれも全部コントローラーで書かれていて、その中で、買い物カゴとして計算をしたりとかっていう処理を全部 JavaScript でやってます。He just I'm explained gonna that. need help. He's just no, it wasn't the question. Oh. He just explained that the code you showed so far is the only client side. Yes. So just make sure that it was client side, no server side yet. No server side yet. Correct. でそれここまでちょっと疑問に思ったんですけど、その計算したりとか、入力値のそのバリデーションとかっていうのをクライアントサイドでやると、結局同じ計算とかバリデーションをサーバーサイドでもやることになると思うんですけど、それはそういう理解に。So if you do this, like the validation or testing in client side, it's good. But at the same time, like you might have to do it in the server side. Oh, this isn't validation. This is a unit test. これはユニットテスト。そうです。そうですけど、その前に計算してたところで、例えば値段の計算とかっていうのを同じ値段のデータとか計算式とサーバーサイドでも持つことになります。で、okay, and you calculated the quantity and the price at the last example. At the same time, in the case that you think about, the server side at the same time you calculate, or just of course. So what we're showing is just an example of a dynamic interface. It's not obviously you would calculate prices and totals on the server side. これはもちろんその通りで安藤さんが今指摘した通りでサーバーサイドでこれを変える場合はケースとして説明するもしくは見た目、実際やってる時に多分ショッピングする時にちゃんと計算がある程度できてるかっていう、その確認だけですね。All set? So also for we can write a test for the total function. トータルファンクションのテストですね。So here we initialize the scope with some default items. デフォルトアイテム2つこれ定義しますね。Call the controller on it again. でコントローラーをそのスコープを持って読みます。Then make an assertion against the result of the total function. でトータルファンクションがその結果となっているかっていう計算をしています。So it's very simple to test Angular controller code. でAngular を使うとこうやってテストも簡単にできる。And here is the results of the test running live in the browser. でブラウザで走らせることによってこういうテストの実行結果が簡単に分かるというインターフェースを持っています。So this is the Jasmine test suite.
で、JavaScript というテストスイートを使ってい and it supports running via HTML or console. ます。HTML も、コンソールでSo what about HTTP resources, since that's the whole point of this talk? で、今回の話の、重要なポイントとして、HTTP リソースというものがあります。So for a quick description, an HTTP resource is a thing. HTTP リソース、これ説明ですね。どういうものがあるか。It's a chunk of information, usually made up of some headers and a body. いろんな情報のチャンクっていう塊なんです。例えばヘッダーだったりとか、ボディだったりする、It is identified by a single URL, which is very important. で、一つのアイデンティカルな URL の、But a single resource can have many different representations. For example, JSON, HTML for an interface, or XML. でこのディフェレントリプレゼンテーションってあるんですけども、いろんなフォーマットが考えられて、JSON だったり、XML だったり、HTML だったり、それが表されます。Resources are also exposed through a set of well-defined interfaces, or methods rather, and the way that those methods are implemented are very well understood by many technologies. What well-defined methods like HTTP のいわゆる GET だったり POST だったり、そういうメソッドによってこれを、なんていうか、出力したりとか、受け取ったりとか、そういうことがAnother feature of HTTP resources is that they should expose links to related resources. で、関係ある他のリソースにリンクすることも and this allows a client to traverse the application from one resource to another. でこのことによってクライアントが、あるリソースから次のリソースということが、遷移することができます。So we'll take a look at some examples of this later on. で、このサンプルをちょっと後で説明しようと思います。So here's an example of a resource representation. You might get slash posts, maybe return a blog. 例えばブログのケースかもしれないですけども、スラッシュポストでゲットの HTTP メソッドを読む。But simply by asking the server for a different format, you can get the same request and get JSON instead of HTML. この場合はアクセプトチェンジするので、同じメソッドを同じ場所に URL に呼んでるんだけども、違うフォーマットで違うリプレゼンテーション。You can also use this for creating new resources by telling the server what content type you're supporting. でこれコンテントタイプを指定することによって新しいリソースをこれ出力することもできます。When you create a new resource, the server will send back a set of very well-defined responses. で、新しいリソースを作ったら、この場合は201 created っていうものを返す。So it will tell you that it created a resource successfully. It might give you back the representation. And most importantly, it will tell you where in the application to find this newly created resource. で、これ作られたのであれば、もしかしたらこういう結果が返るかもしれないし、で大事なこととしては、その実際リソースはどこなんだっていうことをこれ説明していく。So you can then use this URL to perform other operations on the resource. で、この URL をotherリソースに加え To perform other operations. で、他のリソース。Can't get the words. 作成されたリソースの案です。そうです。に、Sorry, again. Can't really get that. It's okay. You get the URL so you can perform other operations on the resource. で、他のリソースの、application to the resource. Other operations. Operations. Different methods. で、他のメソッドでこれを使える。ポストだったり他のメソッドですね。使うこともできます。So unlike SOAP, for example, you don't have to define the methods available. They are automatic, already available for you. で、ソープの、関係でもいてもこの同様のことがこれでできます。So here's a simple example of a to-do list.
で簡単なサンプルで To-Do リストっていうのをこれあげます。And so here's a simple JSON representation of my to-do list. で、 And これが、まあ今の中の、まあ、JSON のリプレゼンテーション。I already finished one beer. Okay, done. One night. So maybe I've completed several. I'll just pretend I drank で two 何 beers. 個飲んだら、まあ、これを、まあ、So and maybe I want to delete the things that are already done. 全て終わったら、まあ、消すこともできますね。So here's an example of how to implement that. で、今の、ソースが、まあ、こんな、まあ、HTML のところですけど、まあ、こういうやつです。So we have a controller that's managing our to-dos. で、これコントローラー、To-Do's コントローラーっていう、まあ、を定義してます。And here we're iterating over each of them. で、これイテレーションしますよね、アイテム、To-Do のアイテムをこれイテレーションします。And we have a checkbox that we can bind to the status of the item, whether it's completed or not. で、アイテムコンプリートっていうものにバインドをして、まあ、そのチェックボックスをしていく。And a label that we can assign a class to based on whether or not the item is completed. で、ラベルですね、そこに、まあ、それを、バインドされたコンプリートされているかどうかを、まあ、これ。So if we say, まあ、ちょっと説明するとこんな感じ。see here, completed equals false. これが今、true になりましたね。コンプリートのところが。So that expression is controlling whether or not this class is assigned to the element to strike it. で今これが直接これに連携してるバインドしてる。And it also has a click handler to remove that element from the list. で、クリックハンドラーっていうこともできまして、まあ、やってないですけど、まあ、リムーブ、まあ、そのリストから削ることもできます。So クリックすると消える。Finally, if the list is empty, it will show us a message telling us to add items. で、エンプティ、何もなかった場合には、まあ、こう Add to items っていうのが、まあ、出てくるというふうに。So this directive evaluates this expression and shows the element if it is true, otherwise it hides it. で、まあ、これ is empty っていうのを、まあ、評価して、それがスルーだったら、まあ、これが表示されるし、フォースだったら表示されない。これもコントロールできます。And the form creates a value called new to do, which is added to the to-do list when the form submits. で、フォームは、この to do の add new to do っていうものを、まあ、これ読む。And this binds to the new to do value. で、new to do のバリューに、まあ、これ、バインドしてる。And this expression says if there are 3 or more items in the to-do list, then show the JSON representation. で、JSON のさっき出力のところがあったと思うんですけども、そこがこの、So here is the controller. これはコントローラーです。We're starting with an empty array で、からのアレイから始めます。and extending it with some functions to manage it. で、これらのファンクション、add or remove とか、まあ、そういったファンクションを、まあ、用意してます。So this one adds new items で、まあ、add ファンクション、まあ、そのままですけど、アイテムをまあ追加してます。by including some default values within the object. で、デフォルト最初はもちろんコンプリートされてないので、まあ、最初はフォルスに入っています。And these other helper methods that we use in the UI. で、さっきやった例えば消す場合とか、まあ、エンプティの場合だとか、まあ、そういったことは実はこうなっています。So now how do we persist our to-dos with their metadata to the server? じゃあこういうデータっていうのは、まあ、今までずっとクライアントの話してたんですけど、どうやってサーバーにその保存、パーシストをするかっていう話になります。Something simple like jQuery Ajax. で、jQuery の Ajax っていうのも、まあ方法ありますよね。いえ。ダメ。So here is our to-do list again. じゃあもう一回 To-Do リストをちょっと説明。Now, if I refresh the page,
there we go. Here, I'll refresh it again. Okay. Oh, people are adding things. So, リフレッシュしようとしたんですが so as you can see, our to-do list is now being persisted to the server. で今見れば分かると思ったんですけども、まあ、一回サーバーに保存されてるんですね、これ実は。So let's see how that is done. まあ、どうやってやってるかを見てみましょう。 So our HTML example is mostly the same as last time. でさっきのケースと同じような、HTML だったんです。But here, instead of passing a string, we're now passing an object. で、ストリングを渡す代わりにオブジェクトを渡してます。And we are using Angular's dependency injection system で、Angular の DI の仕組みを、まあ、 to ask for a service called resource. リソースというサービス。The resource service will allow us to create an object called to-do. To-do というオブジェクトを、まあ、リソースの、サービスが、まあ、これ作ってます。For talking to the server using a simple URL template. で、簡単、まあ、シンプルな URL、To-do とその ID を指定したものが、URL がまあそのような感じです。And it will extract an ID from each to-do to use inside the URL template. で、それぞれの ID の中の、実際の値ですね。がそれが、まあ、ここに入る。So this approach is fine for simple applications, but it's actually bad because it contradicts some principles of HTTP. この場合は、まあ、いいところと悪いところがあって、HTTP のその悪い、なんだ訳せないな。Okay, two sentence. So this approach is bad まあこのアプローチは実は悪いと。はい。because generating URLs on the clientクライアントサイドで、まあURL をまあ生成してるから。contradicts principles of HTTP. HTTP のプリンシパルですね。をまあそれをまあコントロールできると、まあ否定してるっていうかしてるからですね。それが悪いというケースです。But for a simple example, it's fine. まあ簡単なケースだったらまあいいでしょう。So instead of an empty array, we will query our list of to-dos. で、簡単なさっきの、空のアレイではなくて、まあ、クエリの、アレイです。まあ、それをまあ指定します。And now, instead of simply appending a new to-do to the list, simply to do instead of just adding it to the あ、 array, さっき簡単にアレイにまあプッシュしてるんですけども、まあ、そうじゃなくて、まあ、we will take the data that we receive, でこのデータをまあエクストラクト、まあ、抽出して、extend it with default values, でデフォルトバリューから and エクセントする。 wrap it in a new to-do object, それでそれをラップしてる and then push it to the server. と。で、サーバーにこれプッシュしてる。And using a callback, we will add it to the array once we've confirmed that it's saved. Once it's saved. Yeah, once it's saved on the server. で、これの、まあ、セーブされたら、まあ、これが callback is counted to this. Yeah. それがまあセーブされたら。で、if it's saved in Yeah. server side, Then then we this add it. push is called. Yes. まあサーバーでセーブされたら、このリストプッシュ to do というのが呼ばれる。Also for deletes, we remove it from the array and then delete it from the server. で、まあ、to do delete ってあるんですけど、そこはサーバー呼ぶところなんですけども、その前で、まあ、実際、クライアントサイドで取ってからサーバーサイドに投げて、まあ、実際にそこで削除っていうことができます。So now we finally get to the back end. で、ようやくバックエンドに来ました。So here is a simple template for a lithium controller. リシウムのコントローラーの、まあ、一番簡単な、This one is also called to-dos controller. 同じ、まあ、to do コントローラーと名前にします。Very creative. It's great. So here's a simple implementation of what that would look like. で、それが、まあ、さらに、まあ、シンプルな、インプリがこんな感じ。 Here we are querying the to-dos in the database and returning them. で、その、まあ、to do の中身を全部取って、まあ、これ返した。For the index and for the add, we are creating a new to-do with the data in the request.
で、まあ、さっきのはインデックスの話ですけど、まあ、追加アドの場合では新しい、データをまあ作って、from request データを作ってると。And then if the save is successful and the client wanted HTML, we'll redirect to a view page. で、まあセーブがうまくいけば、その HTML のこの、リターンがまあ入ると。Otherwise, we'll just return the to-do. で、まあ、失敗しているとか、まあ、そういった場合には、まあ、これ単純に to-do の紙を返します。So this already does a lot for us. これはまあ、たくさんやってるように見えますけど。Like it will automatically serialize JSON if the client requests it. で、まあ、JSON の場合でも、まあクライアントが JSON をリクワイ呼び出したときにも、それをシリアライズしてくれます。But this is not good enough. まだまだ改善の余地はあります。これでは。So instead, we have a plugin called Li3 Resources that sits on top of the framework. でもっとまあ良い方法として、リシンの、リソースプラグインをまあ使うと、まあそのまあ、さらに抽象化されたエラーで、まあ、instead of writing controllers, we write resources. で、コントローラーを書く代わりにリソースというものをまあエクセンドして書きます。And the resource framework is configured to automatically query your objects for you. オートマティカリーquery your objects for you. そのオブジェクトを、クエリーに自動的に、まあ、変換することができます。And unless you need to transform them, you can simply return the value. で、まあ、もしかして何か変更、その中で変更する必要があるならば、リターン、まあ、その変数をいじることができます。Similar for adding new objects, it will create one for you, and you simply give it the data from the request. で、まあ、アド関数というメソッドに関しても同様で、And save, the save method returns a Boolean value. セーブメソッドはまあそのブーリアンで返し、true false で返していきます。And I can simply return this Boolean value, and the framework automatically knows that for a create request, it will return a 201 HTTP status. で、まあそれが true か false かっていうことがまあ変わると思うんですけど、まあちゃんと成功された場合、まあその場合はこのリソースのフレームワークがちゃんと理解して、まあ201クリエイトをまあ返すといったことがそうです。So, in this case, how can model class be determined? So, by the variable? The model class is, so the question was, how is the model class determined? で、モデルクラスはどうしたらいいかというですね。By default, the model class is the same name as the resource class. モデルクラスはリソースクラスと、まあ、デフォルトでは同じ名前になります。It's one by one. Yes, one by one. In subsequent examples, I will demonstrate how to make it a custom class. まあちょっと後で説明するデモがあると思うんですけども、カスタムクラスの説明を後で説明したいと思います。Now, if this save fails, it will return false. まあセーブがさっき、まあ、ブーリアンで、まあ、失敗するとフォルスですね。And the framework will return HTTP 424 error code, which is, I think, entity not acceptable. HTTP メソッドですね。さっきのが201がクリエイトとか、424を返す。Which is the correct error code for failed validation. まあ、失敗した場合の正しい HTTP ステータス。And the framework will automatically ask the to-do object for its validation errors. Validation, the framework will ask the to-do object for its validation errors. Validation errors exist or not? Sorry? If the framework check the to-do. Yeah. Validation. So if the save fails, there will be validation errors on the to-do object. そのバリデーションエラーっていうのはその to-do オブジェクトについてattached to the attached to the to-do. でそのエラーがアタッチされていうかついてくるとエラーが。And so it will take the errors attached to the to-do, serialize them as JSON, and send them to the client. でそのエラーメッセージがまあシリアルされてまあその返すことができる。And this is automatic.
でこれは自動的にこれやってくれる。So it's very similar for other methods. If you are viewing a specific to-do, it will query it for you. で他のメソッドですね。ケースはこんな感じ。And you can just return it. でto do 同じように変更してもいいでしょうし、これ返すこともできる。And edit is implemented very similar to add. でエディットの場合は、アドとすごい似てる。The save will succeed or fail, and the framework will automatically return either a 200 or a 424. で、同じようにアドの場合と同じようにセーブの結果によって正しい HTTP ステータスを返すことができます。For deletes, again, the method returns a boolean, true or false. でこのデリートメソッドも同様にその true false を返すことになります。And for success, the framework will automatically return 204 no content. で、サクセスの場合は204のステータスことを返す。So for a custom example that doesn't directly deal with the database is something like a session. でセッションの場合だったりとか、データベース全く関係ないものも関係あるときもありますけど、ありますね。You can define your own resource API. So for example, post to/session with user credentials would create a session. でこう関係ない場合でも自分でその、レストっていうか、それを定義することができます。例えばログインの場合はポストで、セッションをサーバーサイドで持つ。And log in the user. でそうすると成功したらもちろんログインされているステータスを持つことができますね。After the user is logged in, a GET request to/session would return the user data. で、GET リクエストだとそのユーザーデータをレトリーブしていくこともできます。Finally, delete to log out. でログアウトをするときにこのデリートメソッドでセッションを削除するということをすることもできます。So here is how you would implement this. でその実装例がこんな感じになっています。We create a resource called session. でリソースをセッションという名前でご定義します。And we assign a custom binding, which is the class that the resource will make method calls to. リソースメソッドコーズという。Yeah, so the class that will be called, like methods will be called by the resource. でこの、リソースが呼ぶメソッドを持つのがこのバインディングというのを指定する。And this method mapping tells the resource how to map HTTP methods to resource class methods. でここは HTTP メソッドとその view_add_delete っていうのをそのマップする仕組みですね。And this part indicates that no methods require any parameters. で、どの、メソッドも、パラメータなしっていうのがこれ指定する。From the URL. URL のパラメータですね。And this configuration demonstrates how to pass a resource configuration to each method. で、このサンプルは、リソースの、設定ですね。が、アドしたりデリートしたりとか、そういうことを説明してます。We're going to create a resource handler called session that can create, delete, and query session. セッションって同じ URL っていうか、what is session? Not the URL, but add array session. Yeah, so create and delete. そのセッションの中身を私が説明しなくても分かると思うんですけど、クリエイト、デリートをこれそれぞれ呼ぶ感じになってます。And this is how the resource implementation will look. で、リソースの実装例がリソースインプリメンテーション。This is how the implementation works. Okay. So this value is calculated by the handler, which we will look at in the next slide. Next slide. Yeah, next slide. 次のスライドで説明するんですけども、このセッションっていうのをこれ渡してます。So if the authentication succeeds, this value will be populated.
オーセンティケーションが成功したら、よろしく入るということですね。And then we'll return a compound value indicating that the operation succeeded. でそれが成功した場合は、この to do っていうのとセッションが入りますね。And we'll also tell the framework what data to serialize and send to the client. で、クライアントに返すそのシリアライズされたデータというのは、このセッションを渡して、返すことができる。If the session data is empty, and that means the validation failed, so we'll return an HTTP 401. でセッションが空の時は、バリデーションが失敗したということで、ログインできないというか、セッションが入らないと。To return the user's session information for a view request, you just return it. で、ビューリクエストの場合は、単純にそれを値を取って返すので、そのものです。And deleting the session data always succeeds, so we just return a 204 no content. デリートの場合は、失敗のしようがないので、全部2まで読んで返す。So here is how to create the handler that binds the session to the class that provides the values. で、ハンドラーの内容はこういうふうになっています。で、セッションっていうのがあって、それをハンドラー pass to the variable. Yeah, so we're creating a handler called session セッションっていうハンドラーをこれ作って、that tells how to call the binding class で、バインディングのクラスにどうやって呼ぶかっていうことを指定していますね。 to provide results for the resource object. で、リソースオブジェクトの to resource object Yeah, so it provides the results to the resource object. to provide the So when the resource is called, it looks up an object called the handler called Yeah. session, セッションと呼んだ場合には、 and then it そ calls れがこのバインドされて、 the handler code to get the value to pass here. で、ここに入るわけですね。はい。OK。なんか、ちょっと慣れない役だけど、So this is the default handler which gets the session data. これがデフォルトのハンドラーのですね。To create the session, we pass in the request to the same method to get the credentials. で、同じメソッドを呼ぶんですね。クリエイトの場合は、そのリソースを取得するために。And to delete, again, the same method, we pass false. そのデリートの場合はフォルスを出す。And here is our simple users model class. で、簡単なユーザーモデルのクラスはこういう実装になっています。We just have one method here 一つのメソッドありますね。that checks the value of request. で、リクエストの中身をチェックしています。We clear the session if it is false, or pass it to the Angular the Lithium auth API. リシームのオース API はもしかしてちゃんとリクエストが入ってればですね。And if in the default case, we just return the session data. デフォルトの場合はセッションデータをこれ返してクリエイトされる。So something that we are implementing currently in Li3 resources. Something Implementing currently. So it's in progress. Right now. Yeah. 今実際にエイジさんがインプリをしている実装中のものですね。Are linking and embedding resources. Linking and Embedding. リンクしたり、エンベッド、内蔵する場合はこういうふうにやります。So when you serialize a resource, it will have embedded links to related resources. 内蔵されたシリアライズして、So serial resources. yeah. So when you, Embedded to the So when you have a model object これを and you convert it to JSON, いやいや it will have links to related objects appended. to append Yeah, inside the JSON. inside the JS モデルのリレーションシップ、その返ってきたリソースの中が別の API のリソースを指してたら、
それもそのそうですフロントエンドの JavaScript のコードだからそのダラーオーサンって言えばポストの中に入ってるダラーオーサンの先にある API の先のオブジェクトを操作できる。So if you have a post, and this is the JSON for the post, JSON for the post like a blog post, ブログのポストの場合は、この JSON it will contain a links object, で、リンクオブジェクトがありますね、その中には。 and the post will have a link to itself. で、自分自身へのリンクがありますね。It will have a link to its author, で、その著者 and it will have a link to all of its comments. で、すべてのコメントの、リソースがあります。And we're also working on an improvement to Angular's resource API で、Angular のリソース API を今インプット強化しようとしていま that す。 will allow you to query these objects using simple methods. で、より簡単に、読めるように今やっているところです。Something we are also integrating is support for the HTTP options method. で、今やろうとしていることですね、リチウム、リチウムは HTTP のオプションメソッド。So here are some links that Ando-san will post to the event. で、もう、このリンクは、安藤さんの時、アテンドの方にあるかもしれないですけども、So 参考してください。 you can actually clone this talk, クラウン clone like GitHub, クローン。Git でクローンすることはもちろんできます。and the Li3 resources plugin for Lithium. So now we'll get into some real code. で、実際のコードを見てみましょう。Ando-san, how are we doing on time? You can extend any longer. How are you guys doing? More? 大丈夫、大丈夫、休憩とか大丈夫。Okay. So this is an application that I'm developing for a client in Hollywood. ハリウッドのクライアントに実際の例と実際の仕事の。So it's being used. So it's being used to manage movie trailers. ムービートレーダーって予告なんです予告のサイトですね。For different movie studios. 他の映画のスタジオ。So for this client, each movie is considered a project. で、この場合だとeach movie、それぞれのムービーがクライアントとなります。So we have World War Z, Cloud Atlas, Gravity, and a new one called Star Trek Into Darkness. そういう映画がいくつかスタートレックから最後に。Which is coming out soon in Tokyo. So, and this one, so the interface is all in AngularJS. で、インターフェースは AngularJS でやっぱり。And the back end is all in Lithium and Li3 resources. Lithium and Resources. さっきのプラグインですね。出てきてる。And they are completely separate repositories. で、違うレポジトリで両方。So here's the code for the application. You see we have the API and the UI. So I work on the Angular UI project. で、彼は Angular UI の方を担当してます。And we have created a very expressive routing system for AngularJS. で、AngularJS でラウティングの仕組みを直す。Called UI Router. UI ラウターっていうのをこれも AngularJS。 Which you can find here. I'll have Ando-san post the link. 後で安藤さん。Yeah, so this is the Angular UI project. So here we have, this is the index. これはインデックスですよね。And then when you click on a project, you can see the URL for the project. URL のプロジェクト、今マウスホームやってるんですけど、これで。
the system uses the HTML5 history API. HTML5 のヒストリー API を使う。 So when going from page to page, no refresh. Instead, we have animation. のリフレッシュでアニメーションを使って HTML5 のヒストリーを使ってるから。So here we're on the project page for World War Z. で、これはプロジェクトページ、その World War Z の、プロジェクトページの場所ですね。はい。So, and we go back again, fancy animated transition. で、同じようにアニメーションでこの戻るのが。So here, I will show you what the data structure for the API looks like. で、この API のデータストラクチャーというのから説明します。Well, that looks like an error. That's not good. Failed connection to the database. ちょっと問題。こちらみたい。So the project runs inside a virtual machine. バーチャルマシンで本当はプロジェクトが走ってるんですけど、ちょっとデータベースのコネクションのエラーがそれが出ています。That I think might have died. I'll try and restart it. バーチャルボックスのちょっと。Okay, we'll try again. I forgot the port number. Okay, that's progress. I have to tell it. Application. まあ、それ使えると、どうやったデータコードがこんな感じになってると。So here's the listing for all of the projects. You notice that each one has some links. で、さっきのリンクだったように、1プロジェクトはこういうようになってますね。One of the links is for the project logo. で、一つのリンクはロゴだったりします。So you'll see here all of these pictures. We don't need to construct the URL for this. We can just get it directly from the project. で、これ毎回その呼び出した結果から作るんじゃなくて、もうすでにロゴっていうのにリンクされているので、そこで。And there are also links for the project itself and the studio that owns the project. で、その自分自身の、URL だったり、そのムービーを作った、そのスタジオがこれ、リソースが見てみます。And each project will have a list of resources. で、それぞれのプロジェクトはリストオブリソースをも持ってます。Or to use less confusing terminology, let's say list of assets. Okay. Resource assets different. Yeah, well, because each project will have assets, and calling them resources confuses the terminology with HTTP resources. Does that make sense? You mean assets means like assets like a image or like. Well, yeah. So each project will have a series of trailers. Trailers. Yeah, like movie trailers. Is that? Like okay. Movie clips. Koriyama-san, help me out. Yeah. So, how do you say movie trailers? だから予告編、ムービークリップとかでもさまざま。普通に映画のトレーラーって言いますけど、トレーラー。Trailers. Yeah. それをアセッツって言うんですか。アセッツ。ちょっと待って。アセッツです。歴史的なリソースとそれからフレームワーク上のリソースっていう用語が混乱するから分けるようにしてっていうですよね。そうですね。それ Each project will have a bunch of things. Yes. Yeah. And they will all be listed here. And instead of having to figure out, go into the project object and take the ID and build a new URL, the URL will simply be embedded in the project. さっきのプロジェクトのリンクだったりとか、いろんなセルフだったりとか、いろいろそれが渡ってくるので毎回ビルドをする必要はないっていう。
So that when we click on the project and to view it, you can simply query all of its assets directly. でプロジェクトっていうのはそういうのを持ってるんで、それを、この画面にしたらそれが全部手に入ると。And to demonstrate some fancy AngularJS features. でもっとファンシーっていうか、見栄えのする AngularJS のサンプル。So